I can see antelope. Wẹ emwi na ru ne egbe fo. That's there. Have one at a time. Akpaka, my atete is a Gualọ emwa na. Okay. So, gi ma suẹn bota na, o, iye ma rre emwa na, Lady Avemogbe, ọ khian tama ima okhẹ ọgbeni, ọ zẹdẹ ne ọgbeni. Wẹ sẹ wa ya fẹ, wa bẹ vbene ẹghẹ khare. Etima ni rre Nigeria, wa bota. Etima ni vbe rre eke ne ima vbe yi ke guan dee na, wa ya fẹ, wa bo wiẹ. Ọ zẹ na wẹ na bẹ vbene ẹghẹ khare. Ugie na na do na, ugie ne ọ titi ẹre nọ. Ma ni ivbi Ẹdo gha si koko, ne ima gha gu egbe guan, ne ima gha ye emwi rre, emwi na ru vbe ẹvbo ima nẹdẹ ne Ẹdo ya hin usi, ne a ghẹ mianmian. A gha ta vbe okha, a gha suẹ vbe ihuan, a gha gbẹn vbe ebe. Ọtẹn ima ghe nẹkpẹn, ọ suẹn ebe ne ọ gbẹn, ne a gbẹn hia fẹ rhie igiọdu, ne a rhie igiọdu nẹ, ne a rhie obọ yọ iyeke. U kha nẹ, ọtẹn mwẹ, u ghi kha yan gba mwẹ. Ma ni bu ma vbe si ihuan, ihuan ni ma vbe so, ne a ya tan rre Ẹdo mu, a rre ọghe Ẹdo mu, ẹ i ma ye. A vbe deba ima, ne a vbe ya wẹ ne ọ sẹ owa, wa wẹ ẹse. Okha ni do ta ẹdẹ nẹ na, na gha okhẹ ọzẹdẹ, ọzẹdẹ ne ọ gbe ni, ne ovbi ugo ni ye ke orhiọnmwọ. Ọzẹdẹ wan dee, ọ na do wẹ ne ọ gha re ohuẹ, vbene ọ vbe ya ruẹ vbe obọ erha ẹre, ọ na gha re ohuẹ. Ohuẹ mwẹ ohuẹ, ohuẹ ne ọ gbe ni, ẹ i gha nọ. Iran vbe hua ẹre ni bun, iran gba ye ugbo, iran ye oha, iran wẹ ọba fi, ne iran ya gbe ni. Sokpan, ọ mwẹ emwi ne ọ rrọọ ọmwa ikẹga, ọghe ọzẹdẹ na wa lughaẹn. Ihua ẹre gha ye oha, ne a ya gbe ni, iran miẹn ni mu rre. Sokpan ọzẹdẹ yo, ọ ma gbe ni mu rre. Ọ gha vbe gbe ni, eni ni na gbe, ẹvbo ho, ọ do gha rrie aranmwẹ ni, vbe eni kpọlọ, ọnii ọkpa sẹtin rriọe. Agbọn hia do gha giagia vbọ, ne a ya rri evbare. Eni akẹn ni eva nọ, ọ gha a mu ọkpa gie ọba vbe Ẹdo, irẹn ne ọ gbe ẹre a mwẹ ọkpa. Akẹn ni ne ọ ghi mwẹ ighẹ ọzẹdẹ, a ghi sẹtin kae, rhunmwuda ẹ i ye oha ma gbe ni. Avbe ikhuo, ọvbokhan ihua ẹre, ne iran gba yo, ne iran vbe gba yo, iran vbe gba ohuẹ, iran ghi gie ọdafẹn iran. Evba emwi ya fẹ miẹn owa ne a ya le evbare nuẹn vbe owa na. Ọzẹdẹ ọ zẹe, wẹ wẹ ọgbeni u khin, a i miẹn ogo ruẹ na kpọkan, u ma ti gbeni. Ọzẹdẹ ọkpa, ọzẹdẹ ọkpa, ẹ ọ gbeni. Dẹ ne uwẹ ghi gbe evba, dẹ ne uwẹ ye, iran igbọvo na do rre, igbọ ọzẹdẹ. Ọzẹdẹ igbọvo ghi rre nẹ nọkhua, iran na do a tie iko yọ egbe. Vbene a ya gbe ọzẹdẹ hẹ, rhunmwuda emwi ekhue ghi nọ ne iran hia fẹ, ọzẹdẹ ọkpa, ẹ ọ ghi gbe ni, iran ni kẹ ma miẹn ni gbe. Iran na do tie iko ẹre a rrie ọghe ne ima rẹn. Iran ghi tie iko edede ne ẹmwẹ akọn ne agbẹtẹ, ne ọ gha rrie iko ni na wẹẹ, irẹn gha sẹtin gbe ọzẹdẹ, ne a mu ẹmwẹ ọnrẹn ne irẹn. Iran na wẹẹ ọ maa, ne ọ gbe ọzẹdẹ, ọzẹdẹ ma rẹn gia ye. Ne a kha na, ọvbokhan rẹn hanmwa. Vbene ọ vbe ka ya ye oha dẹ, ọ na rrie oha. Ọzẹdẹ ghi sẹ oha, ghe eni ne gẹdẹgbẹ, eni ni ọkpọlọ ne kherhe, ọ na wa rhie osisi, ọ rhie dae. A gha fi eno vbe eni dee, ne I ghi mwẹ ro vbe ne ọ ghi ya zẹtin eni dee. A gha fi eni ovbere, eni dee, eni ghi mwẹ ovbere ne ọ ghi ya zẹtin o, eni dee. A gha fi eni ovbere, eni dee, eni ghi mwẹ ovbere ne ọ ghi ya zẹtin o, eni dee. Vbene ọ ka giagia iran dẹ, vbe ọ ye osisi fi iran nẹ, ọ na wẹ ne irẹn wa vbe wẹ eni na vberriọ. Ọ ma ghe dede, ọ khian ni. Ọ ghi gba rhie osisi nẹ, dede wa guọn mwẹ rre ne uwu ighogho, ọ wa de yan Ọzẹdẹ, ọ na wa gbe Ọzẹdẹ rua. Hi, ẹvbo eso vbe iran ghi họn ghe Ọzẹdẹ wu ghe ni gbe ẹre. Ẹvbo eso iran wẹ vbene a khin, vbene a khin, vbene a khin, vbene a khin. Ha, a ma kere ọna la ọmwa ẹre. Ikhuo ẹvbo hia fẹ khian ọre. Rhunmwuda evba ne ọ te rhie ne iran, a ghi a muẹn rhie evbare ne iran. A na hẹ wẹ, ọvbokhan Ọzẹdẹ, a do khian ọdafẹn ọnrẹn, a na do ghẹ ẹre. Ọ na do biẹ, ọ ghi biẹ, ọ na biẹ okpia. Ọ na họ ọmọ ni, ọ rhia khin. Ọmọ ni na vbe ya ma dee vbe ẹvbo, gu ihua ẹre vbe ku. Ọ ghi vbe gu obọ nẹ kherhe kherhe, ọ gha sẹ eke ne ihua ẹre ye, iran na vẹ. Ọ gha, iran gba gbinna, yan obọ ẹkukhu, ọ wa vbe wegbe ghe ọ rhia khin. Ovbi Ọzẹdẹ. Ọ gha ghi gbe ihua ẹre, vbe iran na ku ẹre, erha ọnii vbe iye ọnii khama wẹ a khian ọmọ na, emwi ne ọ gberra a gbe uẹ. Hi? Ọvbokhan na ma rherhe emwi ne a ye ẹmwẹ na kha, wẹ emwi ne ọ gberra iran ọ khian gbe irẹn. Ọ ghi zẹ kpa, ọ ghi kpan nẹ kherhe kherhe, ọ ghi rẹn ẹmwẹ na ye, ọ na do a ye ne ọ ghi họn, wẹ ẹmwẹ na, ẹbọ na na tie ne irẹn na, ọ lughaẹn. Iran vbe ihu irẹn gba gbinna, obọ irẹn kukhu. Ọ ghi gberra irẹn, irẹn wẹ irẹn ghi mwẹ erha. Ọ na do bu iye. Ọ na wẹ iye irẹn vbe ọ gberra irẹn. Ghẹ ẹbọ ne iran tie ne irẹn vbe ore, wẹ emwi ne ọ gberra irẹn ọ khian gbe irẹn. Iye na rhie la ẹgu, ọ ghe erha ẹre. Ọ rhie la ẹgu. Ẹta ne erha rhie mwẹ obọ, ne ọ ya ye ohọ ba fi, ọ na rhie ye ọmọ na obọ. Ọ ghi rhie ye obọ, ọ na de fua ghẹ gba. Iye na wẹ, ẹ ovbi mwẹ, ọ ma he sẹ. Ọ gha sẹ nẹ, I gha tama emwi ne ọ gberra. Ne ọ ziengbe, ọ na wa ma. Ọmọ na na gele ziengbe, ọ ye egbe ihua ẹku, iran ye tie ẹbọ ni nẹ. Ẹbọ ni ne iran tie nẹ do ye a gu egbe. Ọnii wa rhie mẹ emwi ne ọ gberra irẹn na na kha wẹ ọ gbe irẹn na. Emwi ne ọ gu egbe nọ, iye na wẹ ne ọ ziengbe, irẹn gha tama rẹn. Ọ i wa vbe yo ẹdẹrriọ, ọ wan bua nẹ, ọ dagi kpale, ọ wa vbe gu ihua ẹre khọn, obọ ẹre vbe kukhu, iran vbe tie ẹbọ ni nẹ. Ọ na bu erha na wẹ, ẹ na wẹ tama irẹn emwi ne ọ gberra irẹn. U ma tama irẹn ne ẹdẹ na, evba kha rrọọ. Iye na vbe rhie la ẹgu, ẹgu erha ẹre. Rhie la ẹgu erha ẹre, ọ na rhie ẹgba ni, ọ na rhie ye obọ, ọ na wa khuemu obọ zẹ. Ọ ghi khuemu obọ, iye na wẹ erriọ nọ, ọ wu sẹ nẹ. Ọ do khama rẹn vbene erha ya wu hẹ. Ọ do khama wẹ ọmwa ne erha gha khin. Ọ do ghe osisi ne erha ya ye oha. Ọ rhie akhin na mu ladian, ọ na do dọlọ yi. Ọ rhie akhin vbe iye na do khian ladian. Gualọ vbene iran ya dọlọ egbe, iran ya dọlọ rhie akhin hẹ. Ọ rhie akhin, iran vbe gbe ni. Ọ na wẹ, vbene ọ ghi ye na, emwi ne erha irẹn ru ni, ẹ i iran vbe ru. Ọ na do wẹ, ọ na do winna, ọ na do winna ne egbe, iye na vbe do winna ne iye na do mudia nẹ, na do a ba egbe. Ọmọ na na vbe suẹn ye oha, ọ na vbe suẹn gbe nẹ. Ovbi Ọzẹdẹ rre, ovbi Ọzẹdẹ rre, ọ wa vbe gbe ni vbene erha gha gbe ẹghẹ ni. Ọ wa vbe gbe ni, obọ ẹre wa vbe kukun. Vbene erha vbe a ye vbe ẹghẹ ni. Iran ya fẹ vbe suẹn baba nẹ. Igbọvo nọkhua vbe rre nẹ vbe egbe igbọvo na, ọ rhia khin. Iran na vbe do tiko ye ọmọ na egbe. Ne iran vbe gbe, vbene a gberra ẹe. Na, ẹbọ ne iran tie nẹ ẹghẹ hia, ẹ i ni khin. Wẹ emwi ne ọ gberra khian gbe ẹe. Ọmwa ne ọ vbe ta, dede ne ọ vbe kha wẹ, rẹn gha vbe yo. Ọ vbe do khian dede nẹ. Ọ vbe a rre usuẹn iko ne iran ka do, ne a ya gberra ẹe. Ọ vbe họ ghi vbe ladian. A na wa ma. Na kha na, eke ne ovbi Ọzẹdẹ na winna ne egbe khian, ọbo na khama rẹn wẹẹ, iran ma gha rre ne ọ khian eni nuẹn ne ugbe. Ọ gha miẹn eni ni, u gha rẹn. U rhie la vbe otọ, ighẹ wa i si tie, nana ye, na ya ulelefe. Ọ na wẹ ne ọ rhie ulelefe, ne ọ fi ẹgiẹ, ne ọ khama ẹre wẹ irẹn vbe atọ ke otọ ọdiọn. Ọ gha fi ulelefe giẹ, ọ gha vbe ya ne ọ khian eni. Ọ na wa ma, ọ na khian, iye mu egbe yọ hẹ. Ọ i gele sẹ oha, ghe eni na, ọ wa vbe rre nẹ ne ọ gbe ne ọ miẹn na gbe ọmọ na wa. Ovbi Ọzẹdẹ ẹghẹ ọ rhia khin, ọ na wa ho ne eni. Ọ wa vbe lule, ọ wa vbe lẹ iwu ighogho dee, ọmọ na wa rhie ulelefe, ọ na wa fi ẹgiẹ, ọ na wẹ irẹn vbe atọ ke otọ ọdiọn. Ọ ghi ghe eni khian ọmwa edede, ọ ye ẹguẹ, lahọ vbe mwẹ. Ovbi Ọzẹdẹ lahọ ghẹ fi eni o. Ọzẹdẹ lahọ ghẹ fi eni, Ọzẹdẹ, Ọzẹdẹ lahọ ghẹ fi eni. Erha uma na ya gberra ko mwẹ, Ọzẹdẹ lahọ ghẹ fi eni. Erha uma na ya gberra ko mwẹ, Ọzẹdẹ lahọ ghẹ fi eni. Ọzẹdẹ ghẹ fi eni o, Ọzẹdẹ, Ọzẹdẹ lahọ ghẹ fi eni. Erha uma na ya gberra ko mwẹ, Ọzẹdẹ lahọ ghẹ fi eni. Erha uma na ya gberra ko mwẹ, Ọzẹdẹ ghẹ fi eni, Ọzẹdẹ. Ovbi Ọzẹdẹ na gbe okha ta. U ghi rre uma na ya gberra irẹn, u rre uma na ya gberra irẹn, wẹ egbe khian eni, u wa tama ẹvbo, emwi ne u do ru oha vbe ogiasọn na. U wa, u kpe egbe khian eni ne irẹn gu ẹvbo eni, ọ gha ba ruẹ sẹ, ne irẹn gu ẹvbo ọmwa na agbọn. Wa tama ẹvbo emwi ne u do ru oha. Ọ ghi zẹ rinmwian, ọ ma zẹ yọ ẹre, ọ na wẹ iran gbuẹ. Dede zẹ rinmwian ọ ma sẹtin, ọ wẹ irẹn rre uma, ọ na wẹ u rre uma, ne u rre uma, a ghi erha irẹn ghẹ wu, edede na rhie egbe khian eni, vbe Ọzẹdẹ na gbe. Ẹvbo eso, ẹdẹgbe dede wu ye ukpo, wẹ dede wu. Ovbi Ọzẹdẹ gbe ni, ovbi Ọzẹdẹ gbe ni, ugo ya la ẹre ni la owa, ovbi Ọzẹdẹ gbe ni, ugo ya la ẹre ni la owa, ovbi Ọzẹdẹ gbe ni, obe ni sẹ ọre owe ni, ovbi Ọzẹdẹ sẹ ni, ee o, ovbi Ọzẹdẹ gbe ni, obe ni sẹ ọre owe ni, ovbi Ọzẹdẹ gbe ni, ugo ya la ẹre ni la owa, ovbi Ọzẹdẹ gbe ni. Erriọ ọ rhia khin, I do ya rhia khin ne erha ẹre. Evba vbe oho na do kha wẹ, emwi dan na ru, ighẹ ma, ọmwa gha hin usi, a tian rẹn, a rhie obọ yọ iyeke, a gu ẹdẹ dọlọ emwi yi. Iwinna ni ne Ọzẹdẹ gha winna, ne ọ na viẹ akẹn ye Ẹdo. Ẹ te ẹmwẹ ni ya hin usi, ọba do ya rẹn iran. Iran na gualọ iko, iran na tie iko, iran na ya gbe ẹe rua. Ovbi ẹre ghi wanrre, ọ rhie ẹvbo, ọ wẹ te a gbe ọ rhie ẹvbo ne ẹvbo rọ. Ọ rhie ẹvbo. Ẹ i yan ni gha khin, ẹ ọ rhie akẹn na gbele iran. Erriọ ọ ka na sẹ o, evba do ka vbe na de wu, wa wẹ ẹse. Wẹ sẹ, mummy. Wẹ sẹ. I like avbe ihuan ne ọ gha rre uwẹ ẹre. Ọzẹdẹ la ghẹ gbe ni. Fian ni o, ọzẹdẹ la ghẹ fian ni, ọzẹdẹ, ọzẹdẹ la ghẹ fian ni. Irhuba na ya gberra ko mwẹ, ọzẹdẹ la ghẹ fian ni. Ọzẹdẹ irhuba na ya gberra, ọzẹdẹ la ghẹ fian ni o, ọzẹdẹ. A gha fian ni ovbe, eni de, eni ghi mwẹ ovbe ne ọ ghi ya zẹtin eni de. A gha fian ni ovbe eni de, eni ghi mwẹ ovbe ne ọ ghi ya zẹtin o, eni de. A gha fian ni ovbe, eni de, eni ghi mwẹ ovbe ne ọ ghi ya zẹtin eni de. Ovbi ọzẹdẹ na fian ovbe. Ghe ni, ẹni na de, ọ na de guọghọ. Okay. You see, agbọn na igbọvo ema, igbọvo ema. Ẹ o. Osanobua na, ọ na bless ọmọ vbe agbọn na, u support. Mr. Samson, okay, go ahead, unmute yourself. Madam, sister, uwẹ sẹ o. Story ne uwa ta, ọ wa kabọ ye mẹ, ọ wa kabọ sẹ mẹ ọkẹ. Emwi ọkpa kan ni dẹghe vbe emwi ya na, extra since that. Igbọvo, I think ọmwa na gbọn vbe igbọvo, ọ na ghe ovbe vbe imina. Emwa na gbọn mwẹ igbọvo gbe, igbọvo i gie ọmwa ne ọ mwẹ evba o, a i mẹ te ghe ọmwa wẹ igbọvo ya ghe mwẹ, ọ ya ru emwi ne ọ ru, sokpan a mu ẹn ginna. And so, ọ kene ma ye ẹwaẹn ya lele emwa khian, because erha mwẹ wẹ, I mean, I think I mean something where I mean something I mean that you cannot have the same. Somebody else can have more than you. I mean, I have to do it. Where Ẹzẹ lele mwẹ, ẹ a miẹn. Ẹ a miẹn ghẹ ka zẹ kẹ mwẹ. Wẹ sọ tẹ mwẹ. Any wa problem ọ rre agbọn na na. Somebody want to just own everything. Yeah, they give you a chance. And then he have a reason we you want to see, but a na gele a gha e, a na ye ẹwaẹn ru emwi ya. Ọ ye na ghe program ne ima mu rre na. Irẹn vbene imẹ ye na mẹ ka rẹn wẹ, but emwa ne ọ bọrọ ne ọ ma rẹn wẹ na. Ẹdẹ nẹ na na rre this program na. Opportunity ni a vbe ya gu ẹguan na khin na. And evba na na vbe miẹn fancy wẹ, all their life they wanted to just speak to you. And this is a golden opportunity. So, erriọ khẹke ne emwi na agbọn na ya ye, a rhie obọ kan, a vbe sẹ a. But owokhọ na, ẹ i ban ghi la, ọ wẹ ghi gbọvo ne iran lo vbe ẹghẹ ni. And a murder case a ta na dẹdẹ nẹ na. Let's see. This is for Nekme. Ikabọ, you know, kpọnmwẹ wẹ, and I praise your effort. Ne u ya set a program na up. Iru emwi ọghe Ẹdo ne ọ sẹ na, ẹ khian rrọọ. A na repeat ọna all the time. Ivbi Ẹdo hia na do a deba iran na hun kha vbenian na. Iru emwi nọ ne iran hia fẹfẹfẹ wẹ, emwa nọ, vbene a ka miẹn, okha ne okha ẹre na khin. Wẹ, you know, a ba tae, but emwi ne ọ gele sunu vbe ẹghẹ ne ọ gberra, ẹ na khin. So, ne ima hia ya wan wẹ vbenian na ẹre nọ. Like, ibota na, vbene I gha ta ban. Mẹ mianmian hia fẹfẹfẹ nẹ, because ọkpẹ ni ghi kpa vbe ore Ẹdo. But a do a mu ibota vbenian gbọ, a na tae, ọ do ye vbene a refresh memory na dẹgbe ye ẹre wẹ, vbenian iran gele gha ta vbe ẹghẹ ma na ye gie. So, u ka bọ ru ẹse, and Sister Abiọmọ ne okpokhuo, no, u do ẹvbo Ẹdo, and now you are international wide. So, okay, na support wẹ to improve the culture of Benin, wẹ vbenian na, okay, na ta, because ibota ni, ẹghẹ ne ima na ye gie, iran hia ne ọ ye ugbo, ne ọ ye ogo, iran gha rre. Iran hia gha rre, iran na do a tokha, ne ọ ye ugbo, ne ọ ye ogo. Ọ ye vbene iran forget about the pressure ne ọ lay on them during the daytime, because ẹ a vbiẹ emwi, ẹ a miẹn vbe a ye ugbo, vbe a ye ogo. Iwinna hia fẹfẹfẹ na winna egbe wọ mwẹ, iran do danmwehọ ibota. ọ do relax iran ne iran vbe dẹ egbe ya vbiẹ and give, ọ vbe rhie orhiọn ne iran to start the next day. So wa ru ẹse for this program. I kabọ, you know, kpọnmwẹ uwa. Wẹ se, wẹ se. Emwi ọkpa ni wa, ni like vbe egbe Okhẹdo, ọ ma mwẹ ẹwaẹn. Like, there are a lot of wisdom, you know, in Benin folk tale. Wa danmwehọ avbe okha na, ọ ye ọmwa ya mwẹ ẹwaẹn vbe ẹdẹ agbọn. Ọ ya wẹ ya rẹn vbene uwa ya zọ sẹ hẹ ne u khian ru. Iyerẹ ẹghẹ ne I na wan dee, a edede eva koko imẹ. Edede eva, and edede eva ne iran ghi khian ọma, iye iye mwẹ, 100 and something years, more than 110 years, ọ gbe vbe agbọn, ọ i zẹ khian ọma, khian ọma, ma ya dẹghe. Iye erha mwẹ, 90 something years, ọ gbe vbe agbọn. So, iye iye mwẹ, ọ tama ima vbe ẹghẹ ni wẹ, a gha han nọ, a na tọ. Yes. Emwi ni ọ ta all the time, ọ ya ta emwi ni a han nọ, a na tọ. Emwi ni e vbe yere a few days ago, vbe I gha ru show mwẹ vbe Nebo TV, na wẹ emwi ne edede ima gha tama ima vbe ẹghẹ ni, emwi ni ọ ye rhọ mwẹ rere. Ọ wẹ ọmwa gha mu evbare rrie compound ima vbe ẹghẹ ni vbe igue ima, ẹkue ne ọmwa rhọkpa rriọ. A rri evbare ni, a gha sẹ evbare a yo ẹre ne ẹdẹgbe, evbare ni a rri ẹre. Edede ima ghi han nọ vbe ẹghẹ ni. Emwi bun ni ru ọ miẹn ne ọ wa kin egbe. Ma, emwa ta wẹ, a edede na kin egbe gbe, I na do khe wẹ, mẹ do wan na, mẹ na do wẹ, a gele a kin egbe vberriọ ni, ọ protect ọmwa. Okina, okina abo. So, ẹ nọ, a han nọ vbe agbọn na, avbe okha na na wa ta, ọ ye ọmwa ya mwẹ ẹwaẹn. Uwẹ vbene uwa ya ta. Okha ne ọtẹn mwẹ ta ba kherhe. Ma mwẹ, ma gbe ihuan yọ, u ye do. E akpakpa, ẹrhu ẹre mu iran lẹ ne oku iyerhẹn o. Akpakpa, ẹrhu ẹre mu iran lẹ ne oku iyerhẹn o. A gha vbe miẹn egbe, a gha vbe miẹn egbe ẹdẹ ọvbehe. Evba ru ne egbe fo, I gha vbe sa wẹ ẹse o. Una akpakpa, ọ ye kherhe. Iyerhẹn to khian, ẹ ne kherhe. Vbe ọ ghi a ya sẹtin la hin oku iyerhẹn na hẹ? Ẹrhuẹ na mu, ọ na la ẹrhuẹ, u ye obọ mẹ sẹ mwẹ. I ya vbe sa wẹ ẹse. Ọ na wẹ ne akpakpa, wa ya sa yẹn ẹse. Ne emwi ọkpa ne ọ ya sẹtin sa yẹn ẹse, iran wa ru iyobọ nuẹn, rhunmwuda ọghe Osanobua, do la iyeke irẹn. Ọ na la iyeke, ọ na san oku iyerhẹn ni, ọ ma ghi gbe ẹrhuẹ, ọ ma gbe akpakpa. Ọ ma ghi kpẹ, iran ke, a yerre nẹ, asọn a khuẹn, asọn a kpe emwi okọ. Ẹrhuẹ, ikhiavbọ, ẹ ọre. Ọ na suẹn aro ikhiavbọ. Emwa ni yan agbo ghi dee, iran na wẹ ẹrhuẹ la agbọn na. Iran zẹ owẹ ọre, iran do zẹ owẹ ọre, eke ne ọ la rre. Iran do gbakhọ ẹre vbe odẹ. Akpakpa na họn, vbe iran gbakhọ ẹre, ne iran ta ẹmwẹ ni. Vbe ne ọ yan agbo, ne ọ yan agbo vbe amwẹ ọnrẹn ghi tae. Akpakpa na a du ido ga amẹ owa orhuẹ. Ọ ghi du ido, ọ na do du ido gae, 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 gae. Eke ne akpakpa ghi du ido yi nẹ, a wẹ ẹ na ghi ọghe mama na. Ọ kpẹ nẹ, ọ zẹ ne akpakpa na du ido yọ. Ẹrhuẹ ghi rre na. Ẹghẹ ne ọdafẹn okhuo ne ọ wẹ irẹn miẹn amẹ owa ẹrhuẹ vbe ugbo ya rre, iran do gbe ẹrhuẹ, akpakpa du ido gae nẹ. Iran talọ, ẹrhuẹ ko da vbe iran, eke ne ọ lẹ yi. Iran na wẹ ọkpa nẹ, akpakpa du ido gae nẹ. Ẹrhuẹ ghi rre na, ẹrhuẹ na do do miẹn ladian. Ọ na wa kpakpa ogele ta ẹmwẹ na. Wẹ emwi ne a ru ne egbe, ẹ fo. A te vbe kha, uwẹ ne akpakpa gha sẹtin vbe iyobọ ne irẹn ne ẹrhuẹ. Ma bẹ ọmwa ne ọ mwẹ iyobọ ẹre a vbiẹ, ọvbokhan mwẹ, ọdiọn mwẹ. Ne ọ mwẹ ẹtin mwẹ, ne mwẹ ẹtin, ọ vbe mwẹ. A sẹ uwẹ ihiẹn ghe. Ọ zẹ na kha wẹ, Okha na ta vbe Ẹdo, igiemwi nọkhua, ibude nọkhua, iwẹmwi nọkhua, ẹrọ. E akpakpa, ẹrhu ẹre mu iran lẹ ne oku iyerhẹn o. A gha ye vbe miẹn egbe, miẹn egbe dọvbe. Evba ru ne egbe fo, I gha vbe san wẹ ẹse o. Ẹre nọ, ọ na vbe ya dekan ne ima ta sin. Mummy, wẹ ya avbe okha na, wẹ na wa rẹn ne ọ bun hẹ vbenian na. Wẹ emwa ni bun vbenian, avbe ọtẹn ima vbe tama wẹ ọ vbe kpẹ nẹ, a do mianmian nene avbe okha hia. Wa na miẹn wẹ, wẹ ma mianmian wa rẹn. Ẹdẹrriọ ne u na vbe rre, u na vbe do to khẹ ọmọkpọlọ na vbe ọmọkpọlọ, avbe ogiugu. Iwinna mwẹ nọ, emwi ne I ru nọ, emwi ne I mu aro yi nọ ke ne a ya biẹ mwẹ a dee. I ma he biẹ ẹgọ, I ma vbe sẹ rae. Emwi ne ọmwa mwẹ vbe orhiọn, emwi ne ọmwa gualọ, ẹ a miẹn. Emwi ne ọ rre ọmwa orhiọn na ru, u na mu aro yọ. Osanobua tae wẹ, emwi ne ọmwa kha ghi iran do ru vbe agbọn, a na odọ ẹre ya la. Erriọ yi. I ya di wẹ, emwi ne I kha ghi a do ru nọ, Osanobua na gie odẹ ma mwẹ, I na odọ ẹre ya la. Ẹ i mu fua dẹdẹdẹ, tie Osanobua. Wẹ sẹ, mummy, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ọtẹn ima khian guan, Brother Samson, go ahead. Once again, uwẹ sẹ ọtẹn mwẹ, iye ima uwẹ sẹ. Wẹ historian ya khin, avbe musician, avbe iye ima ni tokha na vbe ya, emwa ni wẹ culture, they are all historian. Ẹrere iran ọ wegbe sẹ ọghe ima. And avbe emwi ne a ya ni ta na na, emwa vbe ima na na, ni gele wa danmwẹ iye ima deba erha ima, ni wa wan obọ iran. Vbene wa ta na, ọ ye ne ọmwa wa wẹ, u na gha re Christian, ọmwa tama wẹ something vbe Genesis. You know, egbe ọmwa te ye the verse rẹ, but wẹ tie ya nẹ. Ọ rhiẹnrhiẹn ima ne ọ ka bọ understand emwi ne irẹn ta na, because ọ easy ne ima ya follow. Emwa ni ma ka vbe wọn dẹ nẹ, iran ti dey stressful to. Sẹ avbe vbe na mean vbọ na kha ẹre. And mẹ vbe kabọ vbe kpọnmwẹ uwẹ vbene ima ye vbe ta ẹsin wẹ, a na ti continue this program maybe once a month. Emwa ne ọ bun a kabọ ye vbe ye emwi ne ọ bun rre. And I ho ni vbe le emwa na tama ima ni vbiẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, uyi wa miẹn ọmọ. Emwi hia fẹ na ru vbe agbọn na. Ẹmwẹ a ma miẹn igbọvo vbọ. Sokpan, a gha mwẹ igbọvo, a ya ẹre wegbe. Ẹdo wẹ, ẹdanmwehẹ ghanghanghan. A gha danmwehẹ, Osamọrọ ya si huan. Ọ wa miẹn ọmwa ne ẹmwẹ ọtakhọ. Ọ wu ye ẹmwẹ ọtakhọ, a ma wu ye ne ọ ye guan. A zẹ yọ, emwa a ru emwi, mu aro ye ne u gha ru. Ugbẹn uwẹ mu aro ye ne uwẹ a ru ghe ne ọ ma nuẹn nọ, u gha ru ẹe khian. Rhunmwuda, inu emwa ne ọ mu ohu ọmwa, u do ghe emwa ne ọ hu ẹmwẹ ruẹ. A wo rhie eva hu ẹmwẹ ruẹ. Osanobua rhie ẹtin ba iran eva ni ẹtin do deba wuẹ. Ẹtin ni wa ghi mwẹ ni, ọ do kpọlọ sẹ ọghe iran ne ọ ma hu ẹmwẹ ruẹ ne ọ gbọvo. Igbọvo ni, ẹbiomesi, okiekie gha rre, Osanobua do rhie uwẹ gberriọ ukpa ruẹ ladian, ọ kakabọ do ba sa yọ. Ọ wẹ, Osanobua ne ọ gie uki ima ba, ne ọ gie uki ima ba, ne a rhie ukpa ba ẹre. Uki mwa gha ba, te a gha rhie ukpa ba ẹre ko, uki o ba mẹ ghe, uki mwa gha ba, te a gha rhie ukpa ba ẹre ye mwẹ, uki o ba mẹ ghe, uki mwa gha ba, te a gha rhie ukpa ba ẹre o, uki o ba mẹ ghe. Ọ ba ne ima, uki ima gha ba, a rhie ukpa ba ẹre. Ọmwa ne ọ mwẹ emwi ne ọ maa, emwi ne ọ maa, emwi ne ọ maa, ọ miẹn. Ọmwa ne ọ zẹ iyesi, ọ wẹ ọmọ ne ọ zẹ ẹkpẹti, ọ ma zẹ iyọfuan. Ẹmwẹ kọmwa, a miẹn emwi ọkpa na ru agbọn na ni gbọvo ye, sokpan zẹ yọ. A gha zẹ yọ, a ya si obọ ẹgogo vbe iyeke. Mu aro ghe odaro, u vbe mu aro, iran wẹ vbe rhọkpa. Ọnii mẹ miẹn vbọ. Wẹ sẹ, mommy, wẹ sẹ. Brother Samson, do you still have something to say? What? Wẹ ọkpa mẹ a i vbe gu guan sef. Emwi ne a tama wẹ is that, mẹ mwẹ ye bow tie, the white tie vbe dọ vbe ma. Una dey principled. Wẹ like ọmwa. Wẹ vbene wẹ ya ru emwi ma nọ, vbene ma nọ dey used to you, you know. U take some decisions nẹ that emwa ma like ẹ, but ẹmwata ne ọ rrọọ wẹ ru ni. Remember one day vbe ima rre class, emwa eso na gbẹn ne eni Ẹdo. A i gha gbẹn ne eni Ẹdo, emwa eso na ru ni ya khian ọghe family iran. Ma ya ni rre evba ni, a na ye na gbe yo gbe rre. Urhu na rhie ọmwa ni ye evba rre, na miẹn eke na mwa fu rre evba. Emwa vbe rhie ẹghọghọ. Iran i te do a gbe abisikan ku ọmwa vbe ẹdẹ ọvbehe. Iran i te ya send avbe egbe message vberriọ. But emwi ne wẹ ghẹ wẹ ẹdẹ ọvbehe is that ọmwa vberriọ, u na mwẹ time, ọ na mwẹ time, ọ na call wẹ, ọ na mwẹ ni wẹ, te vbe gu ẹguan wẹ ghe emwi ne ọ ya wẹ ru emwi ni, ẹ to wẹ mu mwẹ, u na furre a rre evba. Just like abeg be principled. Ẹ compromise standard wẹ. Vbene mama ta ban, ọkhọn ni iran mu, ẹ fi rhọkpa werriẹ. Iran gha rẹn nẹ ghe rhie uyi, iran do a biẹ egbe ne uwẹ. And ẹghẹ ne uwẹ miẹn odẹ a la. Yes. Kakabọ wẹ sẹ. Yeah. Thank you. And Mr. Andrew. Andrew. Emọ mi ọkpa vbe tobọ ọmọ drive. Professor Ẹsọhẹ, ni obọ. Iyẹn rre evba nian. Professor Ẹsọhẹ, ọmọ ẹgbẹ. Hello, ma. Wẹ rre evba? Wẹ ne ọ mute egbe ẹre. Ọ drive network nọ si egbe nẹ, ọ sure ọ get. Oh, wa bota o, wa be wa o. Wẹ sẹ, mommy. Go ahead. Kpani ke ni obọ sin, wa gbe ma rere tune, eke wa i wa rhulẹ dee, ne imẹ ke na tune. Eke ni na wa wa, ọ wa vbe ye mwẹ eke ni do vba vbe okha nẹ, emama a gha biẹ ọmọ wa ta, ọ wa ka obọ rhiẹnrhiẹn mwẹ. Na wẹ ni vbe kọn wẹ, ọ wẹ sẹ kakabọ. Iye, ẹghẹ na wan dee, iye mwẹ nọkhua. Ọ wa tokha ima ma, ma ke a vbiẹ, ima ya rre ibota vbe iba, ma ke a la owa. So ibota ni mẹ wa ka obọ dey used to it. A vbiẹ emwi, ima ya ruẹ, ima wan dee. So, emwi nọkhua wa nọ, mẹ wa ghe ghẹ, u wa post ẹ, a vbiẹ ma, I wa send the link to, I na wẹ, a, ne iran miẹn eke na vbe tune in. Wẹ, ẹ na Saturday, a vbiẹ engagement ọrọre, wa ghe ọ siẹ nẹ, emwa ni bo ma na tin tune in. But I wa dey interested na wẹ ne I tune in. Ma miẹn okha ne uwa ta ni, I ru emwi gẹdẹgbẹ, ẹ ọ wa rrọọ, ẹ ọ wa rrọọ. Erriọ avbe okha ni bun wa ye, na wa mama ẹre ke otọ wa dee. Ẹ i na wẹ ne vbe rinmwian, avbe ibota ne avbe okha na, avbe iruemwi ne ọ rrọọ, na gualọ vbene a ya mama avbe emọ ni rre school, avbe ivbi ima, especially avbe youth na nẹ uyinmwẹ iran i wa, ne ọ wa gbe iwẹn, ne ọ wa do biẹ ẹdagbọn iran gọ vbe Ẹdo. Uyinmwẹ iran na i do a re, ne emwa, ne ọ wa get as e be vbene iran zẹ ebo ni. Na gualọ vbene a ya ye avbe okha na, iruemwi ne ọ rre avbe okha na, vbene a ya ẹtin ya dọlọ uyinmwẹ iran ye, because avbe iruemwi ne ọ rre avbe okha na, avbe emwi, ẹ ọ khian ẹtin ru vbe avbe ẹdagbọn avbe emọ ni wan dee na. Na la ọ na zi ẹre, vbene a ẹtin ya involve emwa ni bun, ne iran ye ta avbe okha, ne iran gha ta avbe okha ni bun vbe platform na, na miẹn wẹ avbe ẹtin do ziro vbene a ya avbe iruemwi ni rre avbe okha na, ya i gualọ vbene a ya dia uyinmwẹ avbe ivbi ima hẹ. Kẹkẹ vbe uyinmwẹ avbe eniwan eso ne ima dẹ gba vbe Ẹdo. Ne ọtẹn ima vbe a tama avbe ọtakhọ ọtakhọ ni, ọ bun gbe vbe Ẹdo, ọ bun gbe. Ne a wa ye vbe Ẹdo na, de ọtakhọ bun gbe vbọ. Iran wo owẹ na zẹ otọ, ọtakhọ ye rrọọ, ukpọn ne u yọ, eni wẹ isẹ miẹn, emwa eso a wa dẹghe, a gha viọ uwu da ruẹ, a ma wẹ, iran wa dẹghe ihọn iwinna ne u ru. A vbiẹ emwi, ẹ i ya ta, ẹ i ya ta, sokpan, there is no need at all. Eke ne ima rrie, ne a ye platform na rrie, ọ ye rre, wa gia wa ma ọda eke ne a ye platform na rrie vbe Ẹdo. Ma wo ma ya guan ban, eke ne a ye platform na rrie, ọ wa bun. Wẹ a miẹn ọ gha sẹ hẹ. A khian, emwi ne ọ ladian vbe platform na, emwi ne ọ ba vbe ebo khian rẹn ne iran do deba ima do ru, ẹ i khian gha nọ. A na wẹ ekpo ma gbe vbe owa. Ẹ yo re. So, ọghe owa, ẹ a he ru na, ne a ya dia Ẹdo, ẹ i ma ye na. Ẹ dẹ danmwehọ emwi ne emwa ta lele ruẹ nẹkpẹn. Ẹ danmwehọ, ma họn, la wo wo, rhunmwuda oya, a ya sinmwi ẹvbo ọmwa. Iwinna ne uwẹ ye na, ne ọ ẹtin rhie egbe, ne ọ ẹtin rhie egbe yọ kẹghẹ a dee, ẹ rrọọ. So, u na ẹtin do, u mudia, u na wẹ, a, iwinna Ẹdo na, u ma ho ne Ẹdo na wi, Ẹdo culture, Ẹdo language, Ẹdo history. A na vbe rhie egbe ba ruẹ, avbe iye ima na ghẹ a biẹ ọmọ kẹkẹ emwa hia, ni ghi deba ima do gha ru ẹre na. Wẹ a miẹn vbene Osanobua khian ikpasẹ yọ hẹ, vbe ọ gha sẹghẹ. So, don't be discouraged at all. Yes. Rhunmwuda emwi ne emwa ta, uhunmwu. That's what I want to tell you. Mama, a gha biẹ ọmọ, ọgbẹe ni ke wẹ vbe Ẹdo, wẹ ke do travel. Ask council, ẹ i ra mwẹ na winna, ọ kevbe wu. Irẹn wu a rẹn. Late Henry Ẹdo Ọmọigui. Wow. Ẹ i ra, yọn gha ra mwẹ. Eo, koyọ, koyọ, koyọ. Koyọ, koyọ, koyọ. Wow. Wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Egbe ẹmwẹ do na. Wẹ sẹ o. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Nọ bun, nọ bun, nua ka, avbe okha ni bun, ni bun, ẹ ma ho ne uwẹ egbe do, nua ta vbe platform na. Ẹtin Osanobua, Osanobua wẹ ni ma. Many stories. Wẹ sẹ. Osanobua khian gbe o, wẹ sẹ kakabọ. Wẹ sẹ, kevbe ugbẹn vbe iye mwẹ, koyọ, ovbi epa, koyọ. Yo. Wow. This girl introduce Professor Eso Emesi Omoregbe. Iwẹn wẹ irẹn rre usun Iguẹsẹ. Iguẹsẹ, iwẹn irẹn do a ma mwẹ vbene a zẹ do, professor ọ Iguẹsẹ vbe Ẹdo. So she's one of the professors who lecture Edo language vbe platform ima with Uniben. So she's a professor at the linguistic department, University of Benin. Yọ vbe introduce this program. Yọ zẹghe program na ma họn nẹ. Yọ zẹ. Yọ introduce me to Uniben and how to set up the program and the success of this program. I can't tell without mentioning her. Then, yeah, ma ghe are ma na ti bota vbe dẹdẹ na. Edo language program with Uniben, you know, she's the architect. Wow. Hey, my phone is hot. Anybody, you can raise up your hands and join now. Ọ ma raise up hand. Dio, emwi ọkpa kan ne a ta etẹn mwẹ wa la, I na wẹ e program na, ọ khọn ne ọ gha weekly a ya wẹ, or once a month, or anytime na rere agree wa hẹn ya wẹ vbe this broadcast. Na adjust the time such a way that ọ gha like 7 or 8 vbe Nigeria, believing wẹ erha ọmọ vbe iye ọmọ ne ọ bun la owa nẹ, so that na ivbi iran vbe Ẹdo ne iran viọ ivbi iran gha ye a program na, one, iran gha benefit wan ne usosin, iran benefit the story, and ọ vbe give iran good memory, emwi ne ebo tie retentive memory, but Bianca would like to practice it again on their own. So, nọ na, ọ gha weekly thing vberriọ na, a na rhie yi vbene 1 hour ye, ne mẹ ke na vbe a bọ rre ọmwa gbe vbe emwa eso a gha watch later. Then I'm sure with that, we can drive to the right place. Then when they start suẹn nena na, emwa ni, emwa ni story, like baba na na, I na gẹgẹ ta ọtẹn mwẹ ne kherhe vbe Italy. Vbe wẹ ye evba ni ne uwa watch, I na gẹgẹ send a link gi iran. So, gbẹdẹ ne a vbe avbe ọmwa ne ọ gua te story ba na, I vbe khama wẹ wẹ feature, you know, just like that. A na wẹ vberriọ na, na dey consistent. We will get to the place we want to go. Osanobua, wẹ sẹ. Brother Samson. Yes, sir. Brother Samson, in addition to what you were saying, well, Ẹdo nian, for example, a na wẹ na ne iran hia fẹfẹfẹ ne iran danmwehọ vberriọ. Iran miẹn ukpa ya danmwehọ vbene ima danmwehọ na. That is one. And, you know, so, vbene program na suẹn na, I will appreciate it if ma na, a na ku obọ kugbe na miẹn wẹ, a wẹ, TV iran khian ya danmwehọ vbenian na, but a do establish emwi nọ, ne iran họn na, na wẹ, you know, wa do danmwehọ okha, ibota na ta, a na do establish in such a way where, you know, even though ọ rre ọghe television, but a establish ne iran na miẹn ẹghẹ ya danmwehọ vberriọ. But, you know, as time goes on, we can get together and try to, you know, look for a way that the program will be more published, so to the hearing of everybody. Ke iran nọ rre Igue, ke iran nọ rre Ẹdo, because ọnọna is very, very important that iran hia fẹfẹfẹ iran họn. Iran nọ wẹ iran, the many program na nọ rre Facebook, iran wẹ iran, Iruẹmwi Ẹdo and all this thing, iran gbẹn do, wẹ gua tie ẹre. So most of the time, you know, a na ba establish a venue, de even Ẹguaba ye nọ, you go there where every evening, ivbi Ẹdo a dee ne iran do a danmwehọ vbe evba ni. And that, you know, this person is going to be given a broadcast, and then it will be followed. So, and then, by the, a wẹ television and then Zoom ye na, you know, it will progress to that level. I'm very sure, because by the time iran hia ya danmwehọ wẹ ẹmwẹ na ta vbọ, ọ gele important ne Ẹdo ya survive. Even, I'm sure Ọba tobọ ẹre will support a program like that. Very important. Yes, yes. Ma ya try to work on, because ọna is the first program now. When we have a program, so you don't really know the future of the program. Ma ke no ke mo ma rie. So, a suggestion mẹ, wa do a miẹn na, wa do a, you know, change your mind mẹ wẹ, okay, egbe ya call iran vbe Ẹdo. That's a thing, gather everyone together. Egbe ne brother Samson vbe taba. So I gather a nice soul together, then a group of people, ye, I don't set a camera, you that way, or a TV, that iran watch ibota na live. Yes. Even a rediffusion te ye vbe Ẹdo ni nia. Iran nọ ma ba dẹlẹ radio ye owa. Iran mwẹ public rediffusion ne iran na ya danmwehọ ibota in those days. And so, you know, something like that can be created in this modern time, because it's even more easier now in this modern time than a na miẹn rediffusion. Many people ni iran ma rẹn na tie rediffusion. Rediffusion. Ẹmwata nọ. Even alternative to that one sef, egbe ne uwa vbe a ta deba na. Etin ima nọ bun ni vbe mwẹ ne iran tie viewing center vbe Ẹdo, iran na ghe ball na ghe ya. Iran na, or avbe some hotels eso. Iran na gele agree ban wẹ maybe their hall every Sunday vbe na between 7:15 to 8. A program Ẹdo rọ nọ ke ẹvbo ebo de na ghe vbe Zoom. Do mo rukpa, you can stroll in here. Yes. That will also promote these things in the future. That's very good. But again, the Maye vbe rhie ye ekhọe wẹ, because of that country insecurity for now, gathering people we are lọghọ, but let's focus on our individual family. Vbene, yeah, danmwehọ football. Yeah. Yeah, danmwehọ football. Wẹ problem, ẹ problem Ẹdo, oh yeah, because iran ye wẹ burial, iran wẹ marriage wẹ. Ọghe ball nọ rrọọ, ọmọ nọ gha da wo kuo nọ, ibe Nigeria ghẹ. Oh, so. Ọma, na ke ma na ko awẹ ne kere kere, Osanobua rhie wisdom rre, knowledge rre. Wẹ ma ni rẹ wẹ bo emwa na gba, so ma wa ti ku ẹwẹ, wa khian wo iran wa tẹn wẹ mu. No, ẹ vberriọ. Ẹ rriọ ye. Ẹ vbe ni ma họn, ẹ rriọ ye. Ẹ nọ. Wa wẹ sẹ, this is very interesting. Ọ be wa wo. Yeah.